RMK Anijakontori mehed on lubanud meid aidata, et meie televisiooni stuudios oleks sama ilus kuusk, nagu on neil oma kontori ees. On teil kunagi olnud sellist juhust, kus metsamehena te olete pidanud kuuse ja ostma hoopis poest? No, selline küsimus, väga hea küsimus, et ainuke kuusk, mille ma olen poest ostnud, on siin laua peal praegu. Et rohkem poest tõesti kuuske ostmas käinud ei ole. Et kui ikka elad maas ja maal ja metsade keskel, siis lähed ikka vaatad metsast jõulupuu. No selleks, et see kuusk nüüd riigi metsast endale tuppa tuua, ei maksa kohe ummis ja metsa tormata, vaid natuke mõistlik eeltööd teha. Ehk et kõigepealt minna rmk.ee koduleheküljele. Seda kindlasti. Selleks on RMK valmistanud ette kodulehel kõiksugused abivahendid. Et selleks RMK kodulehele minna, kodulehel on siis kaks võimalust. Põhimõtteliselt on jõulukuused riigi metsast toodud. Teine võimalus, nagu ma vajutasin, jõulud otse metsast. See läheb nüüd otse ostujuhiste peale. Käesoleval aastal on RMK pannud siis kodulehele üles 135 kuuse leiukohta. Kas me need kuuse leiukohad saame siit üle vaadata? Siit samas saab need üle vaadata omal käel metsa ja siis tuleb kaart, kus tekivad kaartile, et tekivadki need kuuse leiukohad. No võtame praegu selle koha lahti, kus meie kõige lähemal asume, millisele tukale? Kõige lähem on meil siin otse Peterburi teares. Kui siia peale vajutada, tekib aken, kus siis öeldakse, et see on Harjuma metskond, Viimsi metsandik ja Kala külas. Ja koordinaadid. Kui siia numbrite peale vajutada, selles suhtes on asi veel lihtsamaks tehtud, siis läheb automaatselt lahti Google lehekülg, kust kaarti peale tekib selle leiukoha punkt. Ja samal ajal on siia võimalik sisestada kõrvale oma aadress, kus parasjagu ise asud, et koha peale jõuda. Jägala küla, Harjumaa ja tekibki marsruut, mis moodi kuuse leiukohani minna. Tegelikult on ju nii, et ega siis RMK ju kuuski koha peal kuskil ei kasvata. Ega see koht, kus on koordinaadid antud, ei tähenda seda, et seal koha peal lähed ja kohe võtad kuuse. See tuleb ikka arvestada, et see otsimine võtab kusagil võib-olla tund, võib-olla ka kaks vahel. Nüüd, ennem kui metsa poole teele asuda, tuleb selle eest ka maksta. On loodud võimalus tasuda mobiiliga. Vastavalt kuuse pikkusele on kodulehel ilusti siin kirjas, et kuni 1-meetrise puu raie soovi korral helistada numbrile 900-1003. Kõne maksab 3 eurot, sellega on see kuusk makstud. Vastuseks tuleb mõne aja pärast sõnum, mis ongi kuuse raiumise aluseks. Ja seejärel, kui sõnum on saabunud, võib oma kuuse rahulikult maha võtta. Teine maksmise võimalus on siis maksta ülekandega kodus internetis enne metsa minekut. Et selleks on samamoodi on kodulehel link, kus avaneb leht, saab kirjutada oma nime, meili aadressi, valida kuuse pikkuse ja teha pangas ülekanne. Kas võib juhtuda, et metsas kontrollitakse ka, kui ma selle kuusega lähen, et tuleb mulle metsnik vastu, ütleb näita ette, kas sa oled maksnud selle eest ja kas sa oled lubatud kohast võtnud? Ikka. Et metsnik võib igal ajal tulla vastu ja küsida. Kuidas ma tõendan siit? Ma saan aru, kui ma mobiiliga maksan SMS tuleb, mille ma hoian alles näitan. Kui internetipangas, siis pean printima mingisuguse paperi välja. Siis tuleb maksekorraldus välja, trükkida ja see kaasa võtta. Ma jätan teid nüüd tubastele töödele ja lähen ise sellele kuusele järele, sest teekond on ju nüüd juba selge ja ma arvan, et ilma rootab juba seal. Oo, tere Ilmar! Nii hästi sobite siia roheliste kuuskede vahele. Tere. Värske mürgitus tekis praegu. No väga ilus kuusk on. Sobib. Mulle tundub küll, kui kõrged on umbes? Umbes 3 meetrit. 2,5-3. 2,5-3 meetrit. Selge. Aga ma saan aru, et kui tuleb metsa tulla, siis tuleb saag ise kaasa võtta. Kuuse ajal ükski saag ei oota mitte kedagi. Ja metsamees ei siis aga keset metsa saag käes. Saag või kirves. Saag või kirves. Kumb targem on? Saag.
Saagu on parem võtta kaasa. Ja. Kui tuleb linnainimene metsa kuuske valima, siis mis pilk see annab talle kindlust, et see kuusk tal tegelikult toas ka vastu peab? No, peaks jälgima mitte ühe poole pealt, et peaks ka ringi ümber kuuse tegema. Kui ühel poolt vaadata, siis see kuusk võib olla ühekülgne ja ei sobigi. Mm-hmm. Teine asi, mida peaks vaatama, on okkaid. Et okkad ikka rohelised, et ei oleks pruunid. No, sellel on väga ilus. Kolmas asi peaks olema, et oleks oksad tugevad, et siia midagi riputada. Just, et ei läheks. Jõuluehteid. Ja need oleks põhilised kriteeriumid. Selge. Nii, kui kõrgelt see kuusk tuleb nüüd kas siis vastavad kirve või saega maha võtta? Peaks võimalikult madalalt võtma. Ehk et peaks siia alla ronima? Et alla ronima ja hästi madalalt võtma. Nii. Kui poole ta kukub nüüd? Sinu poole. Minu poole? Kus ma lähen siis? Jokse metsa. Op. No väga ilus. Ja metsale mitte midagi halba sellest ei sünni, et me selle kuuse nüüd siit ära võtsime. Ei sünni. Mis võiks need okkad, vanad okkad, ära rakutada? Maha rakutada natuke siin. Aitaksiks. Kas tegelikult on mõistlik juba metsas ka mõned alumised oksad ära võtta, sellepärast, et ta ju pistetakse vette? Ikka, jah. Ja. Mina vist võtan. Võtan ühe, kuidas me selle metsast võtta. Mina võtan ta. Mina võin ühest otsast võtta. Raskemast otsast võtta. Raskemast. Et olla asjalikuma näoga ja asjalikuma. Peaks olema vastu. Jaa, aga teeme täna nüüd. Thank you.